Hallo, ich bin de Monchi von Hiwwe wie Driwwe 2. Und ich bin de Benny. Ich war sogar schon bei Teil 1 mit dabei. Und jetzt kommt Teil 3. Genau. Teil 3. Und wie soll der heeße, Benny? Dehäm, Pälzer in de Pampa. Pälzer in de was? In de Pampa. Wo geht's da hin? Ja, nach Südamerika tatsächlich, weil, ja, wir waren ja zuerst in Pennsylvania bei Teil 1 mit dem Douglas, mit dem Amerikaner. Mit Teil 2 warst ja du unterwegs in der Pfalz und in Pennsylvania. Und jetzt bei Teil 3 wollen wir euch beide nach Brasilien schicken. Du willst uns in die Pampa schicke. Ja. Und sprechen die da aa Pälzisch? Ja, da wird tatsächlich ein Westpfälzer Dialekt gebabbelt, weil es gibt da 2 bis 3 Millionen Leute, die Nachfahre von Auswanderern waren, die vor 200 Jahren darüber sind und ganz viel von der Kultur und Sprache bis heute dort erhalten haben. Ah, da fühlt man sich schon e klein bissel dehäm, gell? Da bin ich mal gespannt. Also Pälzer in de Pampa. Und wie können uns die Leute unterstützen? Ja, wir fangen jetzt halt mit unserem Crowdfunding an und bei dem Crowdfunding kann man verschiedene Dankeschöns auswählen und die kommen uns letztendlich dann finanziell zugute. Und man kann natürlich auch frei was spenden, wenn man das will. Und natürlich hoffen wir, dass die Leute einfach, die vielleicht Teil 1 und Teil 2 gesehen haben oder die das Projekt mega cool finden, uns weiterempfehlen und einfach sagen, dass es das Projekt gibt, weil wir haben kein großes Werbebudget und letztendlich so ein Film kostet auch ein Haufen Geld und wir sind einfach auf die Hilfe angewiesen. Also sagt's weiter, bleibt dran. Teil 1 und Teil 2 war schon mega. Und ich würd sagen, Teil 3 wird's auch nochmal. Und wir sehen uns im Kino.